Memory. Memory can last forever. Anhan din, tapit ato sira ginhinayad hini. Klaro. Mga, ini ka, ubos gud niya. Mga poste, mga, pero naagian naman, ano, pati mga di pasahero, ano nga kuan. Oo, pero di pa gud dapat nakakaagi. Kay mas maupay kat sugad ini kaysa una nga nagsusunod, sunod, sunod lugod. Ini, oh, may naagi la. Man gud, natatimingan niya, medyo nagkuha pula. Ano pa ini? 1980s pa ini, ano? Yan ang diri na ako pinakahilabot. Kuan na si Kuan na, realize na yan. Oo, kabalo didto. Taas pa gud duro. So nakaagi ka na nga to, sir? Pwede na nga to mag-land trip, di na masakay hin kuan. Ano? Di na masakay hin Lapu-Lapu man la to, para Lapu-Lapu. Ano, waray pa tulay tikang Corboc, kuan. Oh, dito lang yan mismo talaga, Cebu. Oo. Kinanat na agad. Maupay gud, ano, it tulay nga tikang ha Cebu nga ta.